aasta 2020. Su jaoks ikka mäng, laps, trips, traps, trull. Ei, people, teater on lõppend. Loetud sekundid ja kohe lõhke plaks mull. Enam ei mõtlegi vist, see Bow Wow Challenge ei lõppegi vist. Kused, et kõrged, madalad laubad, selle koodiga miinus 20 kõik kaubad. Jääd sirkusest loomatsed fänni, nüüd rippume ise trapetsil ka veel. Yeah, said juurde paar fänni, ristkirjas kui Master of Puppetsi kaanel. Ja see luksus brändi list on ka loetud ja oksad, kus istume lõpuni saetud. Relvad on oimul ja kõik need on laetud, me teame ju täpselt, kus koerad on maetud. See kõik on näitemäng. See kõik on illusioon. See kõik on näitemäng. See kõik on illusioon. Ära usu tõde, mis pildis on spiss, tegelt üürituba sõles. Kui sisuga hõre, siis frontis piss. Ja allpool on veel paar loosimist. Aga keera ümber korra, las ma vaatan. See on Stroomi rand, mitte Hurgada. Ja su Balenciagad ja Gucci'd vend. On special price for you, my friend. Ja kui Ginonikust Biancal alles ei panka, null kui paranka. Siis kuskil on ikka paar giveawayd. Ja miinus 20 on Lemsalu park. Ja kui rahast on juttu, siis nägu Jeff Bezos. Kontoseis tegelt on notina Pesos. Sisu on kurv, aga helgib kesk. Tegelt sa ju pole, et trellid blest. Pöidlad on täis, me konna akvaarium. Mööda ekraane, villina tühi. Piltidelt sädeleb imaginaarium. Raamide taga on eluni tühi. See kõik on näitemäng. See kõik on illusioon.